Udah nggak sabar nih mau ketemu mereka. Iya, kita udah sampai. Ini tuh tempat yang lagi viral loh guys. Itu dia besti kami. Udah datang duluan. Ini dia besti kami guys, Belva dan Saka. Di sini jajannya murah-murah loh guys. Di sini juga bisa duduk-duduk santai guys. Di sini bisa lewat.